Refuser à une femme enceinte. Vous permettez ? Merci. Ah, il faudrait toujours se méfier des réseaux sociaux. Rien ne se perd sur Internet. De quoi vous parlez ? Regardez. Pourquoi vous ne m'avez pas dit que Mathieu était votre ex-petite amie ? Parce que ça ne vous regarde pas. Ils étaient séparés depuis 6 mois. Et voulez-vous en venir ? Mais cette omission rend tout le monde suspect. Surtout vous, Chloé. Vous pensez que j'ai tué Léo Mills ? Mathieu ne voulait pas d'enfant, mais vous, oui. En lui refusant la vérité sur sa filiation, le docteur Mills a brisé votre couple, alors... Vous aimez toujours Mathieu ? Non. J'ai refait ma vie. Ça se voit, je crois, non? Vous lui avez fait un enfant dans le dos? Dites-moi, comment on peut être follement amoureuse d'un homme un jour et 6 mois plus tard, enceinte d'un autre? Avouez que c'est difficile à avaler. Arrêtez, capitaine. Ma fille ne peut pas être soumise au stress. Sa grossesse est à risque. Vous comprenez? Nelson, vous ne me croyez pas? Je vais vous donner les coordonnées de mon nouveau compagnon. Comme ça, vous irez le voir. Et vous verrez que vous faites fausse route. Si vous le dites. En tout cas, ce bébé est une excellente nouvelle aussi pour le papa. J'ai hâte de le rencontrer. Mon père est parti vivre au Venezuela pour aider son pays à construire une vraie démocratie. Il est parti, j'avais 7 ans et je ne l'ai pas revu depuis. Mais je sais qu'il m'aime. Un activiste politique. Comme Mathieu. Donc vous aussi, vous avez été privée de père. Chloé a un père. Elle le connaît. La vie les a séparés, mais elle sait d'où elle vient. Comme Mathieu, désormais. Votre mère ne vous a pas dit. C'est bien. De quoi il parle, maman ? Ne l'écoute pas. Moi, je ne peux rien vous dire. Je risquerais de mettre un vice de procédure dans cette affaire. En tant qu'avocate, je pourrais toujours aller consulter le dossier pour l'apprendre. Non, vous n'y aurez plus accès. Parce qu'à partir de maintenant, vous êtes témoin assisté. Bon, alors là, vous allez trop loin. Bien, on y va. Je vais prendre ça de face bleue.